Ювелирнай оҥоһуктары биллэн туран анал маҕаһыыннартан эрэ атыылаһыахха наада. Саамай табыгастаах вариант бэйэлэрэ оҥорон таһаарар хампаанньаттан уонна кинилэр фирменнай салоннарыттан эрэ атыылаһар ордук. Билигин биһилэх арааһа киһи талбыта баар. Кыра таастаах синньигэс биһилэх эдэр кыргыттарга барсар. Онтон бөдөҥ таастаах биһилэҕи аҕам саастаах дьон хото кэтэр. Өскөтүн тарбахтаргытын уһатан көрдөрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, уһун синньигэс таастаах биһилэхтэри кэтэргит ордук. Уһун тарбахтаах кэрэ аҥаардар биир тарбахтарыгар икки биһилэҕи хото кэтиэхтэрин сөп. Этикет этэринэн бриллиант таастаах биһилэҕи киэһэ биэчэрдэргэ эрэ кэтиллиэхтээх. Эбиитин бриллианнаах биһилэҕи джинсы ыстааны уонна сибиитэрэни кытта кэтэр олунатык көстөр. Онтон хас биирдии тарбахтарыгар биирдии биһилэҕи кэтэн кэчигирэппит кэрэ аҥаар этикеты тутуспатын көрдөрөр. Ыйар тарбахтарыгар кэтэллэрин сөбүлүүр дьон геометрическай оһуордардаах биһилэхтэри хото тылаһыахтарын сөп. Атын-атын өҥнөөх таастардаах биһилэхтэри кэтэр олуона соҕус, ол оннугар үрүн, кыһыл көмүстэри дьүөрэлиэххэ сөп. Тойон эрбэххэ кэтии бу киһи туспа ураты көрүүлээҕин туоһута буолар. Бу тарбахха бөдөҥ биһилэхтэри кэтэр табыгастаах. Ылгын чыгыйаҕа улахан таастардаах биһилэхтэртэн аккаастанан, синньигэс, боростуой биһилэхтэри кэтэр ордук. Эр дьон саамай элбээбитэ икки биһилэҕи кэтиэн сөп, онтон өбүгэлэриттэн кэлбит эбэтэр таастаах биһилэхтэри ылгын чыҥыйатыгар кэтиэхтээх диэн сүбэлииллэр.